Pigsote, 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 ang tanom panaribuhi, konan tuna binayubo, ang tanom madali tumubo. Pigsote, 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 ang tanom panaribuhi, kay base manaringsing, ngan magbukad singgidam-i. May tao nga maduruto manarigo, iya tanong nga inataman, kaupay gadla pakingan, tunggod kay iya inataman, mga bukad na murangrang, may bius nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsote, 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 ang tanom panaribuhi, kon anto na binayubo, ang tanom madali tumubo. Pigsote, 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 ang tanom panaribuhi, kay base manaringsing, ngan magbukad singgidam-i. Daraga nga nagproblema, ang tanong niya nauuga, ang daraga nagpatudlo sa kanya, kung ano pagataman niya, tungod kay ang tawo buutan, ang daraga gintutuan, naglabayan 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsote, pigsote, ang tanom panaribuhi, kon anto na binayubo, ang tanom madali tumubo. Pigsote, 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 ang tanom panaribuhi, kay base manaringsing, ngan magbukad